تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد. Хьалераме бусулба нах. Вай тахана чудолуш ду беза хир болу шахӀру Рамадан, мархий баттана. И мархий бутт бу АллахӀ Дала шегара деш долчу совгӀатех. Тахана адамийн вай хьесапе дилча, цхьа дуккха таро йолчу стаг, урхалла карахь долуш, паччахьо шена совгӀат дича стагана доккха хӀума хеташ кху дуьнен чохь Ӏа адам. Амма хӀун ду те, и ша мел долуш долу хӀума шен догӀалахь долуш волу, ша мел долу халкъаш кхоьллина волуш волчу АллахӀ Дала субхьанал мавла, цо шегара деш долу совгӀат хилча, цуьнгахь совгӀаталла хӀун ду? СовгӀат хӀума ма, вай цхьа самукъадолуш долу хӀуманах олу, вешан лело делла долчу хӀуманах олу, амма хьан жоьжахатех ворда кӀелхьаръяккхар, цул а доккха совгӀат дуй бусулба стагана дан. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла лууш вац вай мац далийта, вай хьага далийта, я вай кӀадда, цунах АллахӀ Дала субхьанал мавла, я вай ламаз дича, марха кхаьбча, я кхидолу Ӏибадаташ вай дичи, вай дегӀана хуьлуш йолу халонца дегӀ эша а деш, вай еш йолчу белхашца, я АллахӀана тӀекхета, я дӀадала хӀума долуш вац и, субхьана, гӀанийюн Ӏанил Ӏаламин, шен Ӏаламашха кхачаме волу АллахӀ ву и, субхьанал малик. Иза хьалераме бусулба нах, хӀун хьикмат ду АллахӀ Дала и мархий бутт вайна совгӀат барехь? عن ابن عباس رضي الله عنه. Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду, Албаничо сахьихь дина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, сийдолу элча, بعث أبا موسى على سرية في البحر. Абу Муса ал-АшӀари элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хӀурда тӀехь талла бан вахийтинера. Талла бар, яъни разведка олу-кх вай, шен эскар хьалха вахийтинера. وبينما هم كذلك, Ибн Ӏаббаса боху, уьш иштта цига хьолехь болуша, قد رفعوا الشراع في ليلة مظلمة. Бодане буьйсанна шаьш шайн гатанаш айбира хӀурдкема тӀера, яъни парусаш хьала айбина шаьш долхуш, إذ هاتف فوقهم يهتف. Яъни царна гуш стаг воцуш цхьа мохь тухуш, мохь хезира шайна аьлла Абу Муса ал-АшӀарис, радияллаху Ӏанху. يا أهل السفينة, хӀай хӀурдкеман охӀло аьлла, шайга мохь туьйхира боху, тӀаккха Абу Муса ал-АшӀарис. قفوا أخبركم بقضاء قضاه الله على نفسه. Сабур делаш, ша шуна дийций, Дала ша шена шуна хьокъехь тӀелаьцна долу хӀума аьлла. Мохь хезира царна. Абу Муса ал-АшӀарис дуьхьал мохь туьйхира: أخبرنا إن كنت مخبرا. Дийца тхуна, хьо дуьйцур долуш валахь аьлла. Хезаш долу аз хезира шайна боху сахьабичо, радияллаху Ӏанху, قال: إن الله تبارك وتعالى, лекха хир волу сийлахь АллахӀ Дала, قضى على نفسه, Дала ша шена тӀелаьцна шуна, أنه من أعطش نفسه في يوم صائف, довхачу дийнахь аьхкенан юккъахь шен АллахӀ дуьхьа марха кхаьбна волуш волу стаг, سقاه الله يوم العطش, хьагаллица нах дӀалеттачу къематчу дийнахь АллахӀ Дала хи мелор ду царна, субхьанал мавла. И дуй тӀаккха Дала деш долуш долу совгӀат? Хьалераме бусулба нах, АллахӀ Дала, سقاه الله يوم العطش, хьагвеллачу дийнахь АллахӀ Дала хи малдар. Къематчу дийнахь дерриг адам, Хьасанул Басрис боху, рахьимахуллахӀ, Хьасанул Басрис аьлла, къематчу дийнахь дерриг адам хьагаллехь, мацаллехь, къизаллехь, оцу къематчу дийнан бохамашна бӀаьрзабелла хьийзачу хенахь, цхьа нах хир бу ахьа ховшийна, АллахӀ Дала хи малош, даар даош, паргӀатбаьхна. Наха эр ду: «Я Рабб, тхо дерриш Ӏазапехь ма ду, тхо дохделла ма ду, цхьаьгга хиллал малх гергабалийна ма бу, тхо хьацаршлахь, къизаллехь, мацаллехь ма ду. Я АллахӀ, цаьрга кхаьчнарг хӀун ду те? Ахь царна хиш луш ма ду, ахь царна дуург луш ма ду. Дуьнен чохь долчу хенахь тхо къастийна долуш санна, дерриг хӀума тхуна дукха луш ма дара ахь, тахана хӀокху нахана тхуна бевзаш хилла а боцу, кога айрий мах ца хеташ хилла болу дуьнен чу тхуна нах, уьш тахана ма базбина ахь. Я АллахӀ, и хӀун ду?» АллахӀ Дала цаьрга эр ду аьлла Хьасанул Басрис. АллахӀ Дала боху шен сийлаллех чӀагӀо ма йо ша: «И нах шу дийнахь молуш, дууш шу лелачу хенахь, шен дуьхьа марха а лаьцна, шайна хьанал долуш долчу дуучух а, шаьш молуш долуш даар, маларх а буха а кхетта, АллахӀан дуьхьа Ӏийнарш бара уьш. Субхьанал Мавла. Нах хьагаллийца, аш шайн аьхкенна тӀехь йовхачу хенахь, шийлачу меттехь шу Ӏачу хенахь, шайн хих дуучух буха а кхетта, и бусалба нах марханаш кхобуш бара уьш шен дуьхьа, тахана царна ша хи малош ду аьлла. СубхьаналлахӀ. Лераме бусалба нах, хӀокху умматехь, тахана хӀокху уммат хьал муха ду вай? Бусалба нах массо а хьолехь маьхьарий детташ: «Ва, вайна хилларг хӀун ду, уммат гӀел ма делла», амма аьхкенан йоккхачу дийнахь тахана Далла зуьйш ду-кх вай, вай ийман мел ду хьажа. Мел ийман деза? АллахӀа шега омра дича, и хӀума кхочушдан. Ӏуьйранна сарралц, еха йолчу ехачу хан чохь оцу шина юккъахь, оцу шина хенан юккъахь мархий бутт, берриг а и мархий бутт кхобуш болуш, ахьа кхоба ца кхоба хьажа, Дала вайна делла совгӀат, совгӀаталла хӀун ю цуьнгахь вай Дала деза самукъа? АллахӀ Дала дерриге а халкъаш хьагулдинчу къематчу дийнахь адамашна, Субхьанал Малик, АллахӀ Дала дийр долуш долу совгӀат, царна хи малдар, йовмул Ӏаташ, хьагаллий, къизаллий дийнахь Дала царна хи малор долуш, Субхьанал Мавла. Хьалхалера вай салаф-салихь диканаш муха хилла? МуӀаз бин Джабал, радияллаху Ӏанху. Къала МуӀаз бин Джабал, элчан сахьаби ву иза, радияллаху Ӏанху. Цо аьлла-кх: «Ламма хьадарахул мавт», шена валар герга деначу хенахь, валар метта ша виллина а волуш: «Мархьабан бил мавт», марша догӀийла хьо, валар. Субхьанал Мавла. Даимна вай хӀокху дуьнен чохь валарх кхоьруш, валарх уьдуш, цомгуш хилчи стаг, я кхин цхьа бохам беачи, оцу валарх идда вай даимна, валарх кхийрина вай даимна. Амма элчан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, церан кху дуьнен чохь бахар, балар, и хьелаш муха лаьттина? МуӀаз бин Джабал ша леш волуш боху: ша верг лечу хенахь гӀайгӀане хуьлу, сингаттаме хуьлу, весеташ деш, хӀара делаш, и делаш, вала еш ву ша. Амма МуӀаз бин Джабал, цуьнан валар тамашийна дара. СубхьаналлахӀ. МуӀаз бин Джабалас боху: «Мархьабан бил мавт», марша догӀийла валар. «АллахӀумма, я АллахӀ, кунту ахафука», хьох кхоьруш вара-кх ша даимна, я АллахӀ, хьан Ӏазапах кхоьруш. «Фа ана ал-йовма арджук», я АллахӀ, тахана хьоьга сатуьйсуш ву-кх ша. «АллахӀумма иннака таӀламу», я АллахӀ, хьуна хаьа-кх боху ша, АллахӀ теш хӀиттош ву МуӀаз, цо боху: «Инни лам акун ухьиббу ад-дунья ва тулал бакъаи фихӀа», я АллахӀ, хӀокху дуьнен чу дукха ваха лууш, хӀокху дуьнен чу дахар ша дезна вацара хьуна, ли карйил анхӀар, татолаш дахкархьама, ва ла ли гӀарсил ашджар, я дитташ дийна цу тӀера стоьмаш даа ваха лууш вацара хьуна ша, я АллахӀ, валакин ли замаил хӀаваджир, довхачу, къохь довхачу дийнахь марха кхабар, и дезаш вехаш вара-кх ша хӀокху дуьнен чу, я АллахӀ, ва мукабадатис саӀати, ва музахьаматил Ӏуламаи бир-ракаби Ӏинда хьилакъиз-зикр. Я АллахӀ, Ӏуьйкъана гӀуьттуш тахӀаджудаш дар дезаш, Ӏеламчу нехан голех гола тоьхна маьждигаш чохь Дела хьахаван, хьо хьахаван гергахьа, эцу Ӏеламчу нахаца охьахийшар дезарний бай, хӀара дуьне кхин дезна ма вацара ша, довхачу дийнахь марха кхабар дезарца аьлла. ХӀай лераме бусулба нах, хӀай лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, довха хир долу таханлера аьхкенан дийнахь, хӀокху дийнахь марха кхаба сатуьйсуш баьхна шуна асхьабаш. Шу хила кийча кху дайхачу мархийн батта чохь хазаллица кийча хила шу марханаш кхаба, лераме бусулба нах. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز Лераме бусулба нах, хӀокху езачу мархийн хенахь, хӀокху деношкахь йовхаллица сингаттам хуьлу нахехь, Делахь ма деха ду-кх хӀара де. ХӀокху дехачу ден чохь марха муха кхобур ду те? Ахь ойла е хьайна, лераме бусулба нах, даим бохуш йолу хан, мел еха хан ю иза. АллахӀ Дала хьо кечвеш бу ехачу хан чу. Амма Ӏуьйранна сарралц ахь марха кхобуш ца хилча, мича хӀуманца хьакъ хир вара хьо, уггар тоьлла хир йолу ялсаманеш чу а вигина, хьо охьахао, лераме бусулба нах, лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Сийлахь хир волчу АллахӀ Дала динчу даккхийчу совгӀатех ду шуна вайна хаахь хӀара, хан-м дӀаер ю шуна, зама-м дӀайоьдуш ю шуна, дохко а вуьйлуш, марха ца кхаьбнарг. Хьай лераме бусулба нах, мархий долуш долу ял, хӀун ду те вайн цуьнгахь дерг? ХӀун ду, лераме бусулба нах, вайн хаза а хеташ и марха ца кхаба? довхачу дийнахь АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла сийлахь хир йолу шен ниӀматийн ялсаманеш кечъеш хилча хӀокху батта чохь. ХӀокху батта чохь АллахӀ Дала шен ниӀматийн ялсаманийн неӀарш хьайоьллу. АллахӀ Дала жоьжахатин неӀарш тӀекъовлу. ШайтӀанаш дӀадоьхку мархийн батта чохь. Лераме бусалба нах, доккха совгӀат ду шуна, АллахӀ Дала юха ца тухуш долу доӀанех доӀа хуьлу, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгал ма-дарра, мархийн батта чохь багахь марха а долуш, доӀа дина волуш волу стаг мархийн батта чохь АллахӀ Дала цуьнан доӀина жоп луш ма ду аьлла. Лераме бусалба нах, довхачу дийнахь хаза ду-кх умматан, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматан доккха ду-кх, хаза ду-кх кху мархийн бутт кхабар. Лераме бусалба нах, лераме бусалба вежарий, лераме бусалба йижарий, ялсаманеш ю шуна Дала хӀора мархийн баттахь хазъеш. ХӀай ялсаманеш, шен хазло, олу Дала, шен лайш бу шена, шен дуьхьа ша шайна хьанал дина яамнах бух кхетта, шайна хьанал дина болуш болчу зударех бух кхетта, ша шайна хьанал дина долуш долу хӀума шен дуьхьа бохуш, ша омра дина бохуш, АллахӀ Дала, АллахӀ омра кхочушдеш бу и бусалба нах, царна кечйо воллу ша хӀара, хӀора шарахь мархийн баттахь АллахӀ Дала омра до ялсамане, кхин а хазло хьайна олий, и ю и ялсамане. فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Цхьанне адаман бӀаьрга гина, лерга хезна, дага тесна доцу ниӀматех юьзна йолуш ялсамане, хӀора мархийн баттахь кхин а са йоккху, кхин а карла йоккху АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла. ХӀай лераме бусалба нах, вай хила деза кийча, кечделла хила деза вай хӀара мархийн бутт къобалбарехь, хӀара мархийн бутт тӀелацарехь. АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, хаза хир долуш долу совгӀат дина вайна, хӀай лераме бусалба нах. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي Лераме бусалба нах, хӀокху мархийн баттан дазалли чохь, хӀокху мархийн батта чохь вайна коьрта долчу Ӏалашонах дийца вай. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабе дийцира. Абу ХӀурайрас дийцина, радияллаху Ӏанху, Муснад чохь деана и хьадис. Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, иман диллина цхьа ши доттагӀа вара аьлла. Даим цхьаьна лелаш ши доттагӀа вара и шиъ. Элчанца иман диллина, шаьш цхьана гӀазоте даханчу хенахь, цига гӀазотехь цаьршиннах цхьаъ дӀакхелхинера боху гӀазотехь. Элчано тешалла деш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа шолгӀаниг, шолгӀа сахьаби ву кхуьнан доттагӀа. Цхьа шо даьлча, цул тӀаьхьа цхьаъ гӀазоте дӀакхелхина, шолгӀаниг цхьа шо даьлча, шен меттахь цӀахь велира боху. И веллачу хенахь вукху сахьабичо дуьйцу, хьадис равичо, шена гӀенах вайнера и ши доттагӀа. ГӀазотехь кхелхинарг а, цул тӀаьхьа шо даьлча шен цӀахь цомгуш хилла меттахь кхелхинарг а. И меттахь кхелхина, цӀахь кхелхинарг а ялсамани чу хьалха чу воьдуш, важа гӀазотехь кхелхинарг саца а вина, меттахь цӀахь велларг а ялсамани чу хьалха воьдуш, иштта гӀенах гинера шена. ШолгӀачу дийнахь хьа а веана, ша элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀан дӀадийцира. И гӀан дийцинчу хенахь элчано бохура, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Расулаллах, цецваьлла цу сахьабичо боху, и хӀун ду те? Ахь тешалла деш гӀазотехь кхелхина волу, оццул доккхачу даржехь сийлахь хилла волуш волу стаг, цуьнан доттагӀа, цул хьалха вахар и бахьана хӀун дара те? Цхьа шо даьлча, шен цӀахь ма велла и, меттахь ма велла иза. Шен цӀахь меттахь велларг гӀазотал хьалха ваккхар хӀун бахьана ду те Дала?» аьлла, элчане хаьттинчу хенахь, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шен доттагӀчул тӀаьхьа, и доттагӀа шен кхелхинчул тӀаьхьа, цхьана шар чохь Ӏибадат дира цо, ламазаш ма дира цо, цо чул дукха. Яъни, цхьаъ мархий бутт ца кхебира цо. Яъни, шахӀид хӀун ю-кх дийцарехь, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий бутт ца кхебира цо. Яъни, оцу хьалхарчу шарахь цуьнан доттагӀа гӀазотехь кхелхина, амма шолгӀачу шарахь меттахь кхелхинарг АллахӀ Дала цул вазвар бахьана элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах дуьйцучу хенахь мархий бутт ца кхебира цо аьлла. Яъни, хьалераме бусулба нах, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, бух болуш долчу хьадисехь билгалдина, Албанис хьасан дина долчу. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана шарахь мархий бутт а ца кхебира цо, яъни мархий бутт бу цигахь, оцу мархий баттан язалло, цу чохь цо дина долчу Ӏибадато, цхьа шо хьалха гӀазотехь кхелхина волу шен доттагӀчул а ял язйира цо дина долуш долу шарчохь ламазаш. Иза цунах Ӏеламчу наха къаӀида яьккхина, бусулба стагана дуьнен чохь дукха вахар дика ду, и Ӏибадат деш валахь, хӀунда аьлча хӀора шар чохь мархий бутт а кхобу цо, цу мархий баттан езаллин. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, оцу мархий батто оццул даржа ойбуш хилча, оццул вайх къинхетам бан Дала Ӏалашо йина хилча, оцу мархий батта чохь хьан дерриге къиношна гечдер ша дина хилча, цул доккха а долуш хӀун совгӀат ду вайна? Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, АллахӀ Дала суна а, шуна а гечдойла, оцу веза хир волчу Дала вайшкара марханаш, Ӏибадат, ламазаш къобалдойла вайгара. АллахӀ Дала шен ниӀмате хир йолу ялсаманеш лойла вайна. Оцу АллахӀ Дала ша реза волуш, даггара нийят цӀандина, кху мархий батта чохь Ӏибадат динчарах дойла вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان.